Halleluiah. Damna hong pia Topa'n minthanna le pahtawina tang ngiat ta hen. Khai tuni pen hong telsiam mai unla, hong nauh ciah kei mawk ing inah, am vengvang kei ngei kei zong. Inah nakpi takinah lungdam mahmah ei tuni inah, MZCYF mate khangnote inah hong phawk kha inah ni thupi ah hun zang ding inah nong phawk khak man unah nakpi takin angtang ing cih thu masa in gen nuam ing ei. Inah, hong mu nai lo na om hia guai, nungah hong kikhawm lo pawlkhat om ve aw. Inah nung inah khatvei ko na na ki, Pasian thu na na kikum khawm inah nuamsa mahmah. Paipai loh nadin pammaih se ka cih le Topa'n khatvei hong puak kik inah nakpi takinah lungdam mahmah cih. Inah kimeihsetna cih, hong thei lo om kha ding ahih takte maw. In tom khat hong nei ning inah ka pianna le Zang hi inah, tu laitakinah Kawlzang ah ka nu le ka pa le ka naute nih om. In kei bel zi nei khin inah 19, 20 kum pan Khamtung ah mission a om in ka zi le ka ta Dalkhai ah tu laitakinah om uh cih tua le, hih lai munah ka unau thum le ka ute innkuan maw, ka ute innkuan ci leng Sia Kham Tawngte innkuan ta thum nei inah amau teng tawh inn khatah tu laitak om khawm cih hi in cin tua lo thu, kimeihset kei ding zong thei tuan kha ngei. Tua teng khawng cin nungin tampi tak kigen khin ta ahih takte, Topa lem a sak leh kei zong, om suak dingin geel pian ing. Tutung pen bang hang hiam cih leh, vanleng letmat bel a thu inah zing ciang ciah ding hing. Ahi zonginah Kawlgam kho hun hoih lohna hanginah, pawlkhat in zong telkhial, Pasian nasem hinah Kawlgam lam ciah nuam nawn lo hi lamah om a ci zong om. Ahi zonginah, ka ciah lohna a hang tampi takte sung paninah ka pawlpi, Buangmual pawlpi a church pastor sem hinah tua pawlpi pen tu laitakinah ei kho hun hoih lohna hangin Kawlzangah a vekunah na na kituah sukinah tua teng tawh Topa lampi hong hon honsak cih khat maw. Inah Dalkhai bel, nungkum paninah hun bita kilen hinah ahi zongin kei tungah Pasian thupha tawh sia nih om lai, senior pa le assistant pa om lai ahih maninah kei a dinginah, hun khat hong om to in tu laitak ciah hi leng zong, kong pai a ka pawisang pa ngiat mahmah in zong hong ki-ip lah mahmah ding hi cih khat hong gen kiau inah, no ciahciahte pawl a kideih laitak hi cih khat hong gen pong ahih cianga cih khawng teng i lunghimawhna tuamtuam tawh inah, om suak ding khat inah geel ing cih khat tua ka thu a tom khat hong gen nuam ing ei. Topan hun lem hong piak le mailamah zong kimu toto lai ding hi hang cih tua hong gen ning ei. Nakpi takinah lungdam ei le khai le guai, khangno ni ahi hanginah nupi papite zong maitai lo dih cih bang om tuan lo ahih manin i vekin maitai seisai dih ni. Ki-en ding kinuihsan dih pong ahi ve. Biakinn sung tung cih pen kinuihsan pongpong dih pong ahi ve. Dena nong pai vua mawtaw kang khawng mu a dipkua pawlkhat pen tuni munah kino suahsak ding hi ngiat ahi ve. Nai khat sung bekbek na lungnop pen a manpha mahmah hi ei. Malaysia pen a gial khat mu leng la kilau. Puanvom silh khat mu leng la kilau. Tua dan vive hi inah. Dena biakpiaknate zong online pan ken hong en kawmkawm inah nailang val mawtaw tawh hong tai kaih ciang vua. Ya, mang ahi a interview na khawng zong ken na na ngai e. Inah thongkiat cih bel i sam pan hong kithei pah vilval maw taw. En, kei zong kha thum sung thong a na kia hi ngei tua pen. In tel cih tak a i kitel sa in dot luat ding om kei cih khat maw taw. Inah nakpi takinah lungdam hang ei le Topa kammal Lai Siangtho mun khat hong sim dih ning ei. Late nambat 144 tang 12na. Ka tapate uh a tangval lai-in khangcingin a khauh mahmah singkungte bang ta hen. Ka tanute uh a nungak lai-in kumpi inn lamna dinga a kisui innkiu khuampite bang ta hen. I sim kammal Lai Siangtho a thakin Topan mimal kim a ding hong hisak ngiat ta hen. Ka tapate uh a tangval lai-in khangcingin a khauh mahmah singkung bang ta hen. Khangnote pen, khangno ni ahih mah bangin khangnote hong focus ning inah, khangnote pen a khauh mahmah singkung a bang dinga i Topan hong deih hi ei. I thulu dinginah bang hong teel ka hiam cih leh tuni inah Pasian in khangnote thupi sa hi ci. Tua hong teel hi ing. Nang le nang thupi na kisak lo, Topan thupi hong sa hi. Nidangin ah kei zong kei le kei nangawn thupi a kisa lo ngeipa ka hi a, a yang Topan thupi hong sa ahih manin ama nasem ding hong heihei, hong heihei inah lampi tuampi khat pan Pasian nasem mah hong lutsak le ahi ve. Tu laitakin nang le nang thupi kisa loin, nang le nang mahmah na dinmun na ki-et ciang, Hih dan dinmun ciang tung ding hi keng ci-a a kineu seksek na om khak uh leh tuni-in Topa'n nang pen a khauh mahmah singkung banga lungsim khauh nei ding hong guan hi ei. Kineu sek lo ding hi hang. Halleluiah. Ka tanute a nungak lai-in kumpi lamna dingin a kisui innkiu khuampite bang hen ci ei ve. Innkiu khuam i cih pen khuam vevete sung panin zong a khauh deuh le a hoih deuh, a mam deuh a kizang hi ei. Lungsim kawi khawng zang lo dih cihna hi tam maw, khangnote? Tua hi ciah innkiu khuam a dinga Topa'n hong deih ahih manin tuni-in i nuntakna pen tel a, i lungsim khauhsak a ngimna lianpi nei ding hi hang. Halleluiah. Topa'n nang thupi hong sa hi. Tuni-in nang le nang nangawn koi bangci dia niam kisa in, mite muhna tual niam na kisak hun laitak nangawnin Topa'n nang pen thupi hong sa hi. Khangnote pen bangzahta thupi kisa hiam cih leh, ko AG sungah ci diak ni ei. Khangnote pen CA ci-in kisam in ah, Christ Ambassador ci-in ah, Khazih tangmi ci-in, Korintu nihna lian 5 neu 20 bulphuh in ah, AG pawlpi a din tung panin ah, a diak a AG pawlpi bangci ni ei, AG pawlpi tang neu ci khat hong gen leng, khangnote phuhkhiat hi zaw ei ve. Khazih tangmi cih tawh a ding. Ka gen nop zawkin bang hiam cih leh, khangnote pen i thupitna i tel ding a deih lua hi ngei. Eite pen mi mawkmawk hi lo ve, Khazih tangmi hi hang. Khazih tangmi cih pen maw, Khazih tanga, ama tanga, ama lim le mel sun dinga i Topa'n hong deih hi ei. Nang le nang khawng kineu sek a, mi lak khawng na ut ut a na gamtat hang Topa'n ama tang dingah hong zat ahi ve. Khazih tangmi cih pen thu mawkmawk hi lo hi. Tua manin Khazih tangmi khangnote tuni in ah Topa dingin ah pama panga i mapanna sate thupi mah hi. Ahi zong mailamah hanciam to lai ding hi hang. Pasian in ah khangnote thupi a sakna Thuciam Lui sungah thu khat thu nih en ni in ah, tua khit takte Thuciam Thakah en in ah leitungin thupi a sakna cih tawh hong khup nuam hi. Khatna ah Lai Siangtho ah Thuciam Lui sungah Pasian in khangnote bangci dan thupi sa hiam cih leh Mosi nuntakna tawh en ding hi hang. Paikhiatna lian 3 a neu 11na sungah, ahi hangin Mosi in Pasian kiangah, Faro kiangah pai-in Egypt panin Israel mite a paikhiatpih dingin kei kua ka hi hiam ci hi. Hih lai munah Israel mite Faro kiang pan a paikhiatpih dingin Mosi kimuang lo hi. Ahi hang Topa'n thupi sa ahih manin muang hi. Tunin nang le nang thupi na kisak luatna mun Topa'n hong zang loin, thupi na kisak lohna, ahih kei leh kei kua ka hiam, ken pawlpi a ding sep zawh nei keng, hih zawh nei keng na cihna munah Topa'n na sem hi. Halleluiah. Kei kua ka hiam cih lungtang pen i khangno sungah hong om nak leh i pawlpi hong nuam ding ahi ve. Pawlpi a nuam a tamzaw, tu ciang Pasian thupha tawh pawlpi 33na hun ka zatna hi in ah, a tamzaw biakinn ka lutnate ah a khangtote pen khangnote lawpna pawlpi khangto ei. Khangnote a na daihna munte ah bel tawmkhat kibang lo zaw deuh tawh kibang ahi ve. Tua ahih ciangin khangnote tuni in ah ei pen Khazih tangmi hi in, Pasian in thupi hong sakte ahih manin ah, hih lai munah Mosi bangin kei kua ka hi hiam? Mosi en leng amah kum 40 bang leitung pilna a sinpa hi. Pil mahmah kha ding ahi ve. Ahi a aman bang ci, kei kua ka hi hiam ci ci ciat hi. Tuni in khangnote in Mosi etteh ding hi hang. Mosi bangin i kalsuan nak leh Topa'n thupi hong sakna banah hong zangto semsem ding hi. Tua khit takteh Samuel i nuntakna i et takteh, Samuel pen Pasian aw nangawn tel nai loin Pasian in zang hi ei guai. Khangnote, ka kum tawm lai lua Topa'n hong zang thei kei khawng na ci kha deh. Topa'n hong zat nop nak leh kum tawm kum tam en vet lo ahi. Pasian na ka sep cilin kum 21 pha in ah, kum 21 tawh mission kipan mawk ka hih manin ah hamsatna zong tam e. Ahi hang haksatna a tam mahmahte sung pan ka thalak mahmahna bang hiam cih leh, kei pen tangmi ka hi hi ci-in kei tha hong pia hi ei. Khazih tanga kalsuanpa ka hih manin, Khazih Jesu ngiat hong pai lai-in zong gentheihna bawlsiatna thuak ka hih manin ken zong ka thuak ding hi ci-in hong kizosak ahi ve. Khat veivei takteh khangno sung khawng a kilem lohna khawng pen hih ci et kawikawi leh a nuihzak huai khawng na bang mawk hi ei. Bang hiam cih leh kiniamkhiat zo loin eimah kihisak kha pahpah e. Tua tungah i khangno sung khawng khat le nih hang a bangci dia kibungbulet thei vat zel e mate. Tua ciang hih munah ka gen nop zawkin hih munah Samuel i nuntakna i et takteh, Samuel masa a lian 3na i et suk tak ciangin a neu 4na ah, tua ciang Topa in Samuel, Samuel ci-in sam ahih manin, Amah in, "Hih lai-ah om ing," ci-in Eli kiangah tai a, "Hih lai-ah om ing, nong sam hi," a ci hi. Ahi hangin amah in, "Kong sam kei hi, lum kik in," a ci hi. Tua ahih ciangin amah pai-in a lum hi. Hih pen a khatvei a sapna hi. Thumvei a sap khit takteh Eli kiang pai-in thumveina ciangin Eli in, "Nang hong sampa khat hong kisap lai leh, hih ah om ing, Topa aw, ci-in dawng in," ci-in ah Eli in na na gen hi. Pasian in Eli zang mahmah napi in, Eli za a laih dingin pau Pasian aw a tel nai lo nangawn Mosi Topa'n na zang hi ei. Tuni in i pawlpi sung khawngah bangmah hih theih nei keng a cite mah Topa'n hong zang ding hi ei guai. Halleluiah. I khangno lai-a Topa adinga kipia a, Pasian aw maw, Pasian aw lo zong tel nai lo a, lawp taka i kalsuanna khawng Topa'n hong na ciaptehtehsak e. Nidangin ah Kepong UPC ah ki-ap ngei hing. Zu nek kawma ki-ap kai ve pawlpi. Tua pen ka zu nek kawmkawm mah a, pawlpi ah bel active bilbel kai ve, member active mahmah bilbel kai ve. La bang sa den kei kai ve, tua hun lai la sa ding zong om mel lo. Tun hong kiphawk nawn lo hang, pawlpi din cil lam hi in ah, a na pang gaigai kei kai ve vua. Hua Zalani poh pan kipan biakinn kituah in Kepong cih hua va kituah kei kai ve vua. Tua hun lai-ah pen zu nek kawm, zatui feeling khawng tawh la va sa kai ve. A hiang tua lai-a ka va pai a, tua feeling tawh Pasian maipha ka na zonzonte nangawn, Pasian in khangnote thupi sa mahmah ahih manin na na ciaptehtehsak in. Hun a cin takteh ama a huang sung aman hong kai veve e. Tua ciang tuni-in na khangnona pen nang le nang kineu bawl ken la zong lau nawn kei in. Lau ken, hangsan in. I hangsanna tungah Topa na sem bek hi ei guai. I pai ngamna munah Topa na sem ahi ve. Kawlzang pan kahto in, Khamtung tung in. Tua pen Pasian nasem ding ka kipat takteh ka nu'n hong muang lo. Kum 21 bek la pha kei pen Mali pan kal ki-at dingah a va ciah pa kai ve. Nasem zo lo, Kawlgam ka tunte sum na haksa zo lai, ki-at zo lo sem. Tua nasem zo lo pa mission kuan ding, an ham ne thei lo. Gilpinat nei, nidanga i zu dawndawn tengin na hong sem kik in, gilpinat khat kinei in, vaimim bang ne leng ka gil na lua, duh mahmah ta leng. Tua za ka a om pen mission ding ahih takteh kizo hi pong ahi ve. Kuan in ah ka va tun cianga Pasian in hangsanna hong pia in ah, ka sep masakna khua bang pen zasan a tam mahmahna khua. Nam thum nei ve zasan, a thak lolo, a thak pian, a thak mahmah. Kei pen a thak lolo tawh bel kisual khop mahmah ta. A hiang kum khat ka omte bel a thakte ne zo ta kai ve ken zong. In ah tua dan a haksapi a kalsuan e. Hangsan taka kalsuan. Pasian a dia hangsan taka i kalsuan tak ciang noppah zangzang lo. Khangnote tha kong piak nop ah, Pasian na nong sep leh nuam pah lo hi cih pen ken thang pia nuam hi ngei. Pawlkhatte na pianthak kici hau ding, nuamsa ding kici kei ahi ve maw. Ken bel tua bel khat zong gen lo ding. Bang hang, na pianthak khit ta Jesu in ka nungzui dingte na singlamteh puan nong zui hen ci. Haksat cih taka hamsa ding. Zong, nang i deihdan kammal zong kipulak lo mai ding e. Piangthak ta na hih cianga Pasian nasem nong kipatte paukhial lecin, aw, piangthakte kammal zat tua dan maw, hong om neknek se ahi ve. Tua pen haksa mahmah ta leh i kalsuanna tungah Topa na sem e. Tua khit takteh khangnote leitung mahmah in zong maw, thupi a sak dan, mission ka seppih veve nungakte lawhcin le ko pasalte lawhcin kibang lo. Tuate zi neisa le tangvalte nasep kibang lo. Khangnote pen amau, nungak tawh deihtaka biakpiakna khawng pia khawm kei, thungen khawm kei le zong poi lo. Papite ciangah hong gak khat om hi lian. Tua khatte man hong zaih nuam na tam e. A tua dan ciah i zite kiang khawng na tung laklak thei zaw sop mate. Hong khak tam ahi ve. Ahi a na khangno lai-a mission sem ding mah na lunggulh leh na khangno lai mah in hong hanciam o. Kei bang zi neih khit a kipan ka hih cianga haksatna tampi na na tuak. Tua hih cianga Topa nang thupi hong sa ahih man Samuel bangin Pasian aw nangawn tel nai loin na om khak phial leh zong phamawh kei. Topa adingin hangsan takin hong kalsuan in. Topa in hong zat ding, hong zang nuam a, hong ngakngak hi bekin nang na kipiak loh man ahi ve. Ei mi sungah Pasian nasem ding nak tam hi ven, mipil la tam ei. Ka sep masakna ah Lai Siangtho sang man 10 val om, kei Lai Siangtho sang kah nai lo pa. Pasian nasem a kahto kei, thu gen kei. Guai, Lai Siangtho sang khawng kah veve in Pasian nasem nuam lo khawng i hih leh zong a dang lai a tai leng kihau baih zaw ding hi ei. Khat veivei ken tua ci ngaihsut kai ve. Tua hi cianga Pasian hong sapna teltaka na theih nak leh mi en nawn ken la hangsan takin kalsuan in. Tua leh Topa in hong zang ding. Zong hangsansak in zong hong zosak mah hi. Khangno lai mah a kipia khate pen i tha in zong nai e. I tha in nai ai ve, i tha in a nai lai om ai ve. Ka mission sep cil khawng cycle a kipua zo kei hi ven. Le la maw, 125 tawh hi inah, lamnal lamah man sen butbul cycle pai thei lo ahih cianga, deihtaka dom mai lel kai ve vua. 125 pen kg 70 khawng maw khat hi lel inah, tawi 70 kim khawng hi lel in, gik lo lo ai ve. Kipua zo lele. Tua dah i hat laitak mah kilawhcing hi ei guai. Tua hi cianga i khangnona pen Topan thupi hong sa in, Topan thupi hong sak zah khop mah in Satan in zong thupi hong sa ahih manin, nam nih hong kituh den ahih man tuni in kua pia zaw ding na hiam cih pen nang le nang in na na kidong in. Tua khit takteh David i nuntakna i et takteh, David pen tuucing hi. A yang, Pasian in Israel mite a gal lian penpen uh Goliath that dingin David na na teel lel hi ei guai. Mihing lam pan en leng a hat loh ding dan, ama i bangci a galsimna galpuan teng, sikpuan bang teng a silh le lam pai thei lo hi ci ai ve maw. A hat lo mahmah pa zong a hat lo pa yang, Pasian muang ai cia tua tawh hong kalsuan le a hat mahmah Goliath pen Topan that zosak lel hi. Hangsan taka hong pai cia Topan ompih ahih dan na ngaihsun kha ngei uh tam, study na na bawl le uh cin hih Samuel masa lian 17na sung study bawl leng ka thangah mahmah pen, saili tawh a kap ciang a mi a tal sungah a sai lungtang tum in, thal puk hi ci le bel upzauh huai ai ve maw. Mai puk hi ci ci ciat ai ve. Bang hang, hangsan taka pai ta ahih cianga Pasian ompih in. Ken ka lakna bang ci, vantung min a dek singkua tawh sat ahih man mai puk hi a ci kai ve. Pasian in hong ompih peuh le maw guai, a piang dinga i upmawh loh nangawn hong piang hi ei. Tua hi cianga nang hangsanna tungah hong huh pa hi bek ai ve. Tua man tuni in na khangnona Topan thupi hong sa hi. Lai Siangtho ah Thuciam Lui i et takteh tampi tak om e. Daniel te, Joseph te ahi zong, tua khit takteh Jeremiah te cih hawh a tampi tak Pasian in a zat mite i et ciang maw, khangno vive in na zang hi ei. Na khangno lai-a Pasian a ding kipia lo a na teek kuana nong kipiak le Topan hong zang kha mah inteh. A yang, khangnote zah in hong zang lo hi ei. Khangno lai-a Pasian nasem khate pen i tha zong hat, i mel zong hoih, mi zong kihuai, bangci dia kikaikhawm zo e mate. Tua ahih manin tuni in na khangno lai inah Topan thupi hong sak zah khopin Satan in zong thupi hong sa ahih manin ah, kua pia zaw ding ka hiam ci-in nang le nang na na kidong in. I Thuciam Lui sungah tampi takte a zat mah bangin Topan nang zong hong zang nuam ahih manin ah, Pasian a dinga lungtang za a za a piate bek mah Topan zang ei guai. Gideon te khawng e, bangmah hih zo keng, hat keng, kei ka beh sung vua zong ka minam sung vua neu pen hing a cite mah Topan zang e. Pawlpi sung khawng a panmun i neih pian cianga awm sang pahte keziau hi. Tua hi cianga tuni in Pasian in a zat mite kiniamkhiat ahih manin nang pen Khazih tang mi, Khazih limsun mi, Khazih dana mite nang hong muhte Khazih muh a a muh ding mi na hih manin kiniamkhiatna tawh hong kalsuan in. Tutung in ah pandan in ah zong den in gen ing in ah, mite in tai kawmah hong sim theih cih khat thupi sa hi ngei. Paul in ah tapidawte i nuntak zia pen mite in tai kawmah hong sim theih dingte hi ci ei ve maw? Zomite sungah tai kawma sim theih hi lo. Et cih taka en a i tel lo om ai ve. Na tel uh hia guai tua? Hih lai mun a worship makai diangdiang, music tumtum, hih kai a piangthak i sak mahmah khat. Lampi a khat maw, ai ke pancian maw, koi mun khat a i va muh cianga en cih taka en. Hih pa pen nunga worship makai pa hi mah ve aw. Zu dawn liang ding hi kei ve aw ci-a i et et om ai ve maw? Zomite sungah et cih taka i et a i tel lo om hi ei. A yang Pasian in bang deih? Paul in a kammal sungah mite in tai kawmah hong sim theih dingin na om un ci ai ve. Tua hi ciangah piangthak khat i hih leh tai kawmah hong kisim theih zek zong kul hi ei guai. Khangnote i kisep i kipuah dan zong mi in hong et dan, hong et theih ding thupi ai ve. Piangthak khat hi na, Reprasate i puansilhte mah hong silh in biakinn hong pai le uh cin lemmel lo ai ve. Ai kei le piangthak khat hi na, nasep puan khawng tawh hong pai ziau. Biakinn sungin biakinn dan puan nei hi ei guai. Biakinn dan puan na nei hi ei. I khangno lai-a hih dante mah i kisin kei le i teek khit ciang en poi kisa lo tetek e. Tua hi cianga mite in tai kawma hong sim thei ding. Nung kong pai in zong kong gen kha hi cingin ah, mite in hong nek zawh ding a thupi mahmah khat na na hi e mate. Tua hi manin ah i khangno lai-in ah kiniamkhiat a mite in tai kawma hong sim thei ding hanciam ding hi hang. Thuciam Thak sung i et leuleu takteh Pasian in bangzah ta a khangnote thupi sa hiam cih leh, Jesu ngiat zong a khangno hun sung bek zang hi ei. Leitung a dingin maw, a khangno hun sung kum 33 ciang a hat mahmah ding sung zangin tuate la mawk ahi ve. Tua hi cianga Pasian nasem vevete sungah kum 33 phak ma a kipan phate hong lawhcing zaw deuh hi ei. 35, 36, 40 gual hong hih ciang bel lawhcing mah e. A yang midang ban zo nawn lo e. Tua hi cianga Jesu ngiat zong a khangno lai-in i Pasian in hong sawl. Tua khit teh bang kuam lai, Jesu nu mahmah zong a khangno hi ei. Khangno sitset, a siangtho sitset, a virgin sitset ahi ve. Tua hi cianga Pasian in a zat ding, a sunga a ten ding mite, a siangtho mite zang hi cih pen tunin a thakin hong telsak nuam hi ngei. Mary pen lungsim siangtho, a pumpi siangtho, na khempeuh a siangtho nu mah Jesu suahna hanga hong pai hi ei. Khangnote tuni-in na siangtho nak le nang tungtawnin Pasian vangliatna kilang ding e. Leitung mite gumkhia ding pa pen Mary sung pan hong suak, bang hang a siangtho man ahi ve. Midang a om lo hi lo ahi ve. Thuciam Lui sungah Mary sung pan suak ding hi kici tektek. A yang tua hun sunga a siangtho mahmah nu tungtawn hong pai hi. Tua pen nang na siangtho nak le nang tungtawnin mite nuntakna a ngah nang hong luangkhia ziahziah ding. Halleluiah. Tua dingin ah Topan mimal kim hong hopih ngiat ta hen. Tua khit takteh Jesu tuanna la mahmah zong a pi om napi in a no zang. Na ngaihsun ngei uh tam? A pi om napi in a no zang. Pawlkhatte in bel hih pen kikap nangin zang se in ah, upa khawng, khangno khawng kahtoh pianteh, a hamte a tuahkhiat dia deih cianga Jesu tuanna zong a no hi, a hamte pen kizang nawn lo hi cih khawng a bel a gen om in, tua lam hi peuhmah lo maw. In ah Jesu tuanna ngiat la zong a no bang hang zang hiam cih leh, Jesu in a kisin nai lote sin nuam hi ei. Tuni in nang zong i pawlpi sung khawng na en leu cin a phe zakzak deuh om ahi ve. I khangno sung khawngah ukha kisak deuh mi om se hi ei. A yang tua dante tungah Jesu tuang le hong zual lel hi ei. Tua hi cianga i pawlpi sung khawngah, biakinn khawng ut pian napi in a yang hi zulzul, phe zalzal, nawngkai i sak mite pen Jesu a tuan zawhna dingin Jesu thu va tuan ding e. Jesu hong tuang le amah a le mahmah lano zual lel hi ei. Mi tuan theih nai lohna lano pen Jesu hong tuan ciang zual lel e. Tuni in i pawlpi sung khawngah khangnote i deih a bat kei leh Jesu i tungah tuangsak ding hi hang. Halleluiah. Jesu in a phe zulzul, a diang zalzalte mah hong zang vanglak le nasia zaw ahi ve. Khangno lai khawng a gilo piante khawng mah Topa na zat ciang thuak zo bek ahi ve. Ei zong ci mai leng Mali om lai-a temmate khawng a om kei lai ahi ve maw, kei bang ka nungah tun khat pawn zeza lai in ah. A tua dan khawng a i thuak zawh khit cianga ka mission sepna khat bangah bang ci uh hiam cih leh, siapa, ko hih lai mission kisam lo, ciah in, ci tangval nih hong pai ahi ve. Pasian in zong hangsanna khat hong pia hi in lamen veng aw tua a pen. No kingap na hi uh leh, kei zong Malaysia kum 5 bang mi tawh kilai in a na vak hi ing in ah, hong kihta vet kei ngei, ci va ci pong mawk kei ve, kul kei taksang tua pen. A tua va ci pong mawk in ah, ka va cih leh, a Pasian ka kammal khat zong na na zang in, va ciah vingveng uh in tua a kipan siapa hong ci lel uh ahi ve. Bangbang gen nawn lo, ka pawlpi bel kibang lo e. In ah, a tua dan ah i hangsan zek na dia zong thua a thuak pian zekte mah zong na lem hi e. Tu laitaka na innkuanpih na sanggamte khawng piangthak thei na sak loh, gilo, zukham vakvai na sakte khawng Topan hong zang le nak zat mahmah hi e. Ei zong a kivakvai lua e. Uang gen mahmah leng Malaysia pancian sungah i pai lohna seh thum suah seh khat khawng ahi le hi lel dia ahi ve. Pancian a kici tengah zong a kigiak mawh lo ahi ve. Ban giah lele inn nei lo lah hi lo mate. Hawkguam sung khawng va giak bong mawk in kul lo mate. Ahi a Topan hong zat ciang a tua munate mah vei ding a hong deih a ciah ei hong sinsak phot e. Nungua lam khatah ka va pai uh leh tua dan a ko dandan mite thungetpih dinga nupi khat in hong paipih inah ka et kik leh zumhuai tak hi. Nak zumhuai lua, la kihhuai lua e mate. A yang ei zong a tua nidang a tua dan na na kihi e. Ka gen nop zawk inah tua dan a phe zulzul a le mahmah mite tungah Jesu hong tuan ciang Topan hong zualsak hi ei. Ka nuntakna sungah Jesu hong tuan ma-in mi tawh kilai nuam a sapa hi ing ei. Ahi hang Jesu hong tuan khit takteh maitai pen kei a dinga ka nasep khat a ken tuat ta e. Nidanga bel maitai khawng i deih cih ram kimaitai la kivua nuam hin maw. A tua dan ahi ve. Ken tu lai-a te zong mawhsak lo e. Ahi mah e tua pen. Ka pianthak khit cil bang, ZBA te kiangah hun zangin, hun hong zangsak uh ei cia thu ka gen la nui thei lo ka hih cianga puam gega thu gen, kei la siam lo piangthak cil, ba vei luan va kawk gawp bong mawk kai ve. Lawmte la hehsa ngai, ken la hehsa a gen. Man ciang kinohsiat tawm peuhmah. Ahi cianga inn ka tun cianga ka telthak thu khat inah, piangthak khat i cih pen mi thak i hih manin, i ngeina lui khat nusiat kul ahih takteh maigum nusia ding a hanciam kai ve. Limlang lianpi khat lei lupna khanah, tua mai-a nuih zeza det kei zong bai lo ahi ve. Mi mai-a dingding ahi ci zaza pompong a gen kei. Nui kei leng ka a tung lai bang ka heh suak pong ahi ve, kei le kei nangawn zong. Ahi a kisin toto, kisin toto inah Topan tun maitai khat pen nuam hong sasak ta e. Tua hi cianga a gilo mahmah mi nuihsansan pa, hong kinuihsante a heh pa pen Jesu hong tuan ciang tua a hehna teng mahmah nuamsa e. Tunin na nuih theih lohna khawng a taktaka kei bel ka dan hi na cih le na zuau hi ei tua maw. Piangthak taktak leng kimaitai hi ei guai. Mi ki-it ahi ve. Ei pen piangthak cin, ka upa pau bel amah a nui thei lo ngiat hi ei nong cih uh le bel lem lo hi ei tua bel. Ken bel ne zo lo tua pen maw. A nui thei lo mite a nuisak thei pen Kha Siangtho hi ei guai. Na sungah Kha Siangtho hong om nak leh, na duh na deih zong kilaih mai e damdama. Damdama hong kilaih mai e. I lunggulh dan zong kilaih e. Kha Siangtho hong teng ci inah, i ngeina lui danin tata kei leng i Kha Siangtho pen man lo thei dia ve maw. Zong Kha Siangtho khat mah zong in cia a dang khat hi mai dia ve. Tua hi cianga Jesu hong tuan naknak le bel, Jesu hong tuan takpi nak le bel na ngeina lui kilaih ding hi cih pen ken hangsan takin gen ngam hi ing ei. Kei bek hi lo, ka u zong, ZCF Kanan siapa zong pen nidang amah zong kilai nuam a sa mawh lo ahi ve. Ahi a tun a ngeina luite hong kilaih e. Kibang lamdang sa tu tung kong pai leh thu hong gen le pen hong gen ngamngam nung ahi ve. Pawl bia a senior pastor khat hi ta ahih cianga pau le pen hi pian ngamngam e. Ei sanggam ahih cianga a tua dan di kei vaw va cici bang e. Ina a nidanga bel ko lawm ta lua e, unau ka hih hanga. Hosa cia kilot ziauziau kai vaw ka unau hua. A tua pen kei ka pianthak khit cianga ka u kiang ka va pai leh, kei za a kidek khin tung hi na. Ho, za na te bo ciang lon ken tep nawn lo ka ci. Nuih cih taka nui ahi ve. A dang gen ve lo, nui hi mai lel. Um lo hi ngiat. Tu donga zong ka khuapihte hong um lo om lai e. Ka pu Vangvangte pawl ko kinak thuah luai na khua nunga hun va zangin le zang hun ka va zat le, nang thu na gen le a piangthak takpi la na hi a hong ci nong ahi ve. Ei kum 5 bang hi ta. Pianthak zawh kum 5 cia ei ki-angtangsak mahmah le i sanggamten a piangthak takpi la na hi a hong ci pan ahi ve. Tua pen ka unau vua za kilot ziauziaute pen tun bang ka kikup ding uh pen zu le sa thu om nawn lo, Lai Siangtho thu kikum kei ta e. Pawlpi mah kaihna sua bang haksa sa na hiam kidong. Koma zingsang nai 3 pen ihmu ngei khol lo, zingsang nai 3 ma pen unau a kikum, amah zong pawlpi khat na kem, ken Kawlgam ah pawlpi khat kem ngei ka hih cianga bang hiam haksa na sakna, tua pen tua ci mah kaih lenglem hi ci. Kikum kum, kikum kum in nuamsa lua in ka ihmu photphot ni zing vai na hiang kici kei. Ka kikup hong kilaih e. Tua pen bang hang, ka tung vua tuang pa hong kilaih e. Tun na tunga tuang hong kilaih le na thu kikup zong kilaih dih hi. Piangthak khat in a pua tun cianga ciamnuih khawng pau zakin nu le pa thu a gen zak om ahi ve. Piangthak a Kha Siangtho i neih taktak le i gen ding nangawn zong a siang le a siang lo na om ei guai. Upa ciamnuih hat lua zong lemmel lo hi ei. I om khak lem telsiam un la maw. Upa ciamnuih hat lua zong lemmel lo ahi ve. A Lai Siangtho khawng deih kaih gawp sukin nu le pa lam hong kai gawp mang e. Om hi ei tua pen ka tuah khak thu ei mana kong gen hi na. Tua hi cianga na tunga tuangpa kilaih le na kam zong siangtho ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Na gamtat zia hong kilaih ding hi. Na gamtat zia kilaih zo lo a, mi thak suak kei napi in thak lo a, na ngeina lui na zuih le na mi thak hihna pen ngaihsun thak kik in. Hong tuangpa man nai lo hi kha ding hi. Halleluiah. I sunga nunga pastor khat tawh kikum kha inah, amah zong lungsim khia vet lo khat hi in lamen ingin, i pianthak a i lungsim kilaih kei, i gitlohna mah om veve hong ci e. Ken bel kei tua ci kei veng aw. Gitloh hun bel om e, mate om mah e. Amah sahang khat tek kipuak kong ci ve nungin kong pai in zong, tua sahang pen Kha Siangtho a omte ihmu ahi ve. Thu na nget ngei mel lo ciang hong tho in pau ding hong suak dandan e. Study bawl kul lo a mi gensiat nuam mahmah hi ei. Pai hanhan hi ei, nupite bang na thei khau tam guai. Pasian thu bang kikum le lusu ziau. A yang, i maw tua nun maw thu hong gen le ci lian le. A gensiat a pat lian le halh lian. Gen to, gen to, gen to, an huan ding bang le nitak dong a tu zo om ahi ve. No lak a bel thei keng maw om ken cina. In tua dan ki-om. Ka gen nop zawk in ah, na tunga tuangpa hong kilai a, lano a le mahmah a zualsakpa, nang tung hong tuan le nang zong na kammal hong kilaih ding a, na gamtat hong kilaih ding a, na hopih khempeuh puatham hi lo ding, itna takpi tawh hopih ding hi ci ei. Halleluiah. Halleluiah. I tunga tuangpa hong kilaih ciang it takpina tawh kipau ahi ve. It takpina kammal ahih kei le mi ne zo lo e. Kammal khauh mahmah ta le itna i le hong kinene zo hi ei. Ei mite sungah kamsiam daldalte kihta thuai ta ahi ve. I lungsim tawh hong kithei le hong kipet zan di tampi tak om mawk ahih cianga lauhuai e. Ahi hang piangthak takpi khat na hih nak le na aw nel lo napi in zak nop e. Amen. Hong paipih khat om ta ahih cianga, na sunga pa kilaih ta ahih cianga, na duh na deih zong hong kilaih henhan e. Thakhat a bel piangthak ing ci-a khamtheih guihtheih nusia lian cih bel baih lo ahi ve. Ahi hang damdama na tunga tuangpa hong man nak le hong bei hanhan hi. Halleluiah. I lungsim siatnate hong bei hanhan ahi ve. Amen. Tua ahih manin tuni-in Jesu in lano tektek a teel bangin khangnote hong teel a, khangnote tung hong tuang nuamin, khangnote hong zang nuam ahih manin tuni-in na tungah tua Jesu tuangsak a mun a pia ngiat dingin Topa'n mimal kim hong hopih ngiat ta hen. A nungzuite a teel ciang Jesu in a hamsa teelna om kei ei guai. Khangno vive teel, tuate sungah zi neisa i theih pen Peter bek ahi ve maw? Peter pen pawlkhatte in bel zi nei kei ci-in ahi hang, a Lai Siangtho in Peter sungnu ci ahih teh bel zi nei hi kha ve. Tua hi cianga khangno zi nei cianga zong a le baih ahih leh zi a nei baih zong hi thei maw? Ci ni ei, tua khat in a gen vat ni in a. Khangnote mah na na teel hi a nungzui ding ngiat. U Ham tawh thu kikup pen tulai pastorte bekin haksa a sa hi kei. Jesu ngiat in zong haksa a sa hi ve. Na telsiam uh hia guai tua? U Ham pawlkhat pen hoih lo a ci lo hi ngei. Khangnote i lunggulhna dan i paipih theih teh lem ahi ve. Khangnote a thalawp lohna pawlpi ka hi ciat kawikawi takteh, pa upa pawlkhat in ko hul lai na ci mun lo kha in tua tawh lem lo e. Ahi hang papite zong hong nak zat theih lo ve aw. Ahi zonga Pasian tawh nong kizop nak le khangnote zong hong ki-fellowship thei ding hi ci ei. Lamna dianna khawng nawngkai a sa om e. Pawlpi sunga upate bang ka lai sai nawngkai lua. Music song system update di gel leng bang ci uh sa na hi vua. Hi zong ging lel ci mawk koi ve. A ging khempeuh ahih leh, tua ging khempeuh ahih leh veih zong a ging ahi ve cih bek hang e maw. Hi na, a tua tua la lasak thiam mel lo e. In, tua hi cianga Kha Siangtho taktak na nei a ahih leh bel khangnote tawh ki-fellowship thei hi ei. Tua ahih manin ah Jesu ngiat in zong a nungzui ding pen khangnote teel hi. Na khangno lai-in ah Jesu nung na zuih khak ding pen thupi hi ei guai. Zi le ta neih ma a khangno, piangthak khate bang hampha ka sak dan. Kei ngiat in lettui a sin kha ka hih ciang a Lai Siangtho sang kah to. I zi, i lai i et kawmkawm a kua pai, i tate pai da, pai kimawl valval kei ve lai tungah pen. Lem mel lo mawk e. Tua hi ciang a khangno lai a, lai sin ding khempeuh sin man mai ding e. Zi neih khit teh lungmuang taka pawlpi khawngah zong om hi ciat mai ding e. Tua sangkah kawm a hih tak cianga, a kimawl, a kikapsak khawm a i mit kha na pai nok in a. I lai na na hi lo, lai phi nang pai lo e maw tuate. Tua hi cianga Jesu ngiat in zong a nungzui ding khangnote a teel bangin, tuni-in Pasian in nang thupi hong sa a, nang hong teel hi. Mun a pia siam dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. A tawpna ah, leitung in khangnote thupi a sakna. Leitung in ah bangzahta khangnote thupi sa hiam cih leh, tu laitak i Kawlgam dinmun tawh en leng, kum 16 pan 35 kikal cih khat hong om ahi ve. Tua pen bang, i thahat laitak hong kideih e. Kumpi nasem ding khat nangawn, a hat lai, a khangno lai, a hoih lai bek kideih hi ei. Tua khit takteh bang om lai hiam cih leh, leitungah bawl hong sui dingte pen kum 30 hong val khit nak leh kitamzat nawn lo hi ei. Tua sungah Leitunga bawlung sui ziau dingte nangawn in khamtheih guihtheih zang kideih lo hi ei guai. Khangnote, khatvei ngaihsun phadih ni. Leitung nasem ding ciang nangawn khamtheih guihtheih dang zang kideih lo ahih leh Pasian nasem ding khat bel nak kisap hi ven, khamtheih guihtheih zang lo maw. Khamtheih guihtheih na zat a pawlpi na makaih a, pawlpi khangnote makaih a, na pauhuan a hih zah khangto kha ahih leh zang lo in hong om lecin nak khantoh lai dia hi ve. Tua hi cianga leitung nasem dingte bek nangawn khamtheih guihtheih zang lo kizong ta hi. Malaysia bangah ka theih thak thu khat hong om inah, innsap a zon uh, innsap ding, khansap ding a zon uh te zu ne lo ci den kei uh ahi ve. Tulaitak no vengah hong paw hiam thei keng in, ko veng lamah tua khat na na paw ve aw. Khansap om ei, zu ne lo deih hi pong ahi ve. A inntekte, inn khatte bang ka va pai leh a inntek pan zu ne e. Bang hanga a no zu ne in zu ne lo deih na hi vua. Ka pa uh samkhia den diah cia nawngkai ci lel ahi ve. Amah tua ahi ve. Khamtheih guihtheih a zangzangte in zong a zang deih lo ahi aw. A zang lo i pan bel a zang lo nak deih dia hi ve maw. Pasian pen a siangtho mahmah Pasian hi ei guai. I khangno lai a tawh a sianthona tel leng lunggulh ka hi ve. Vantungmi seraphimte in Pasian maipha a zon ding tak uh teh kha guk nei in, nih tawh mai sel uh e. Nih tawh mai sel, nih tawh khe sel in nih tawh leng uh ahi ve. Tua zah dongah a siangtho pa Pasian mu ngam lo uh ahi ve. A yang ei biakinn pai ding pen, biakinn sung muam thei nawn kei kha leng cin muam kawmsa lut bang kiom ahi ve. Tua pen mun khempeuh ahi kei, a omna om hi a ci hi. Nungah ka hun zatna khat bangah a za kik uh ding phamawh kei. Worship makai, backup pa pen khaini hong bawk velval ahi ve. Bawk velval. Ka sermon sungah bel ken gen mengmeng, gen mengmeng sukin ka mante kei ciah ziau e. Lem lo e tua pen, ei a mute lam pan. Mite muhna, mite in tai kawma hong sim thei ding om un a ci ve leh. Tua hi cianga mi muhna cianga siang lote bel a tawnga bel nak na siat loh dih ven. Na puatham mahmah, na pumpi mahmah a siangtho kei leh bel ka lungsim hoih na cia na zuau ahi ve. Lungsim hoih taktakte a pumpi zong siangtho nuam hi ei guai. I pumpi pan hong kipan e, muhna pan hong kipan e. Ka lungsim hoih mahmah, mi ka gen siatsiat hang cih khawng om thei hia le guai? Om thei lo ahi ve. Na lungsim a dandan a kipau ahi na. Lungsim dandan a kipau ahi ve. Tun video na en ding inah, dawi kah bekbek na en lecin zana a vom khat muh lecin dawi sa dih pong ahi ve. Tua khit takteh mihing khat in mi khat tawh tun gentehna inah kei a siapa tawh kithuah ding. Minute 10 bekbek tukhawm leng a lungsim kitel ziau dih ahi ve. Bang hang? Lai Siangtho simsim mi khat ahih leh a thugen ding pen a dang tam suah lo, Lai Siangtho suak lel hi ei. Thonglam paipai khat ahih leh thonglam mang kuppih lel he. Pastorte tua hi, sungate a tua dan a kitam ahi ve, pastorte sungah. Tua cianga mi gensiat a ukte pen gensiat pan tak leng Pasian thu tawh khiangkhiang ta leng a gensiat dih mah. Tua pa bel thu gensiat mah in ahi hang hi den kei ahi ve. Ahi hang hong ci den uh e. Tua ciang i muhna tungah na kinga peuhmah. Tua ahih manin tuni inah leitung mite nangawn in bangci dih a kumpi nasem ding nangawn a siangtho deih ahih leh tuni in khangnote siangtho sawm ni. Khangno lai in Topa adingin kipia ding hi a ngei guai. I Kawlgam a ding inah independent hong ngahpih Bogyoke Aung San kum 20 a pha, kum 26 a phak inah galkap bu sem ta hi ei. Khangno na kisak luat leh mi in 26 a sem ta. Independent hong ngahpih in kum 30 pha pan ahi ve. Kum 30 a pha pan ahi ve. Ei pen pawlkhat in bel pastor ding khawng, church pastor ding khawng pen hi ngemngam pian le ut pong e. Thu gen le zong pau ngamngam pong ding. Nelmel take pau ngamngam a deih om ahi ve. Ahi hang tu hun a bel i khangno lai mah kipia kha, khangno lai a Pasian a dia sem kha lote bel mi kamsia taktak hi ei guai. I siamnate Topa adingin zang man ding hi a ngei. Amen. Tangmi man mite nong muh takte pianthak a ut ngiat ding inah gamta ding hi a ngei. Khangnote thang pia nuam hing. Kei zong tun kum 27 ding hi pan inah Pasian a dia citaktak a ka kalsuante ka mel nangawn hong kilaih hi ei. Nidang in 18 ka phak tan zatui zang zanak tepin ka muk vom hi. Ahi hang Topa in hong khel man ahih man ka muk nangawn kilaih man ahi ve. San kik man ta ahi ve. Tua hi cianga na kikhel ding veve, na pianthak ding veve pen a hun om hi ei. A hun om hi ei. Tua man tuni in khangnote ka kum tawm lua ci ken. Bangmah sem thei kei ci ken. Ka pilna in zin kei ci ken. Na sep nopna le na sepna tungah hong huh ding Pasian hi in. Sem nuam lopi a Pasian nasep bel ka uk mel hi ken a Lai Siangtho sang kah limlim ning cih khawng pen zang lo ding e. Pawlkhat ten zukham kepna khawng Lai Siangtho sang hong nei in ah, baih lo ahi ve, tuate pawl tawh kisual pen. I sang makaite pen, pastor sem khit teh sang makai va sem kha in ah, khat veivei i hi leng dedek mawk ahi ve. Sang pen sang dan koih ni cih hun dedek hong om e maw. Ka gen nop zawk in ah, Lai Siangtho sang kah ding mi khat na hih leh zong piangthak phot ding. Lai Siangtho sang pen Pasian thu i theih beh nang hi in, pianthak nang hi lo hi ei. Lai Siangtho sang kahte hong hun zatcilna ngai ve, nak keu hi ven. Kei zong kithei kai ve. Thu kingen ngei lo, i subject teng tawh kibuai. Lai Siangtho sim man hun ding zong a om lo liang ahi ve. Tua ahih ciangin i khangno hun a piangthak masa limlim ding. Piangthak le cin namaz zong kihong in ci ei. Tulaitak nasep senpi thei lo lo i cihte a tamzaw na en le uh cin piangthak lote ahi ve. Piangthak lote. Tua khit takteh khangno khat na hih ciangin mite in hong simmawh loh nangin, Topa in thupi hong sak mah bang mite in thupi hong sakna dingin na kizep kipuah zong hanciam ding. Kizep kipuah pen kong gengen thupi ka sak mahmah pen nunga hun zat nang khat va pai in ah, hong zuipa pen kei sak in hak zep zaw mawk ahi ve. Nektai khong bulh lel lan kei. Khopuan silh kei bel hi dan hi den pian lele ken, khopuan zong silh haksa pian, lumsa lua ka hih ciang hong kisem. Palik tuang ngei ung ei. Hong kisit in, kei hong sit uh ahi ve. Lawmpa pen sal ci kei mawk uh ahi ve. Hong zuipa pen sal ci kei mawk uh e. Amah ZRC kat tawh hi in. Kat ZRC bek a neipa pen kisit lo. Kei hong sit in bel phadawm bilbel ahi ve tua khat zong maw. Kisem leng palikte nangawn in hong zahtak dan hi. Lawmpa pen pau zong a thei mel lo, pau mel lo, om pheu pau sen. Tua ahih ciangin kizep kipuah a thupi, Malaysia deuhdeuh a thupi lua e maw. Leizo lali ve a taktak a i kizep nop loh man hi kei le maw. En pen khopuan silh pian leng a siang kisa ding khawng lau i hiam a silh ngam lo. Palikte mai a UN kat sang khauh zaw hi. UN katte pen khat vei man suak thei ahi ve. Amah pen kisilh lo. Hi zia hoi. Sal hi lai ve maw. Tua ahih ciangin kizep kipuah zong thupi. Tua ahih manin ah i gen nop tampi tak om in, i gen tampite sung panin ah ka gen nop bulpi in ah, Pasian in ah nang le nang nangawn thupi na kisak loh laitak nangawn in ah Topa in thupi hong sa hi. Kuam sunga om, hawkguam pana a lumcip pa, pancian tenga luma zatui kisunsun pa, zu a lauhuai penpen a kici Vietnam zute nangawn dawna ut banga om pa, Topa in a nuntakna na mai va hi cianga laih ta ahih manin nang zong hong laih thei a, nang bek hi lo, na innkuan, na nu na pa, na sanggam, na laizomte a laih thei hi. A hun om lai hi. Topa in mi khempeuh thupi sa hi. Tuate sung panin a diakin khangnote Topa in hong zang nuamin hong khiangkhiang ahih man tuni-in mun pia ding hi hang. Topa aw, nang a dingin kong kipia hi. Ka hih theihna tantanin hong zangin ci-a ki-ap ding hi hang. Topa mai na ki-ap nak le Topa in na ki-apna tantanah hong zang ding hi. Na ki-apna, na lunggulhna sangin zong a thuk zaw aman nang lunggulhna thei lai ahi ve. Tua man tuni-in nang le nang nangawn thupi na kisak loh, mite in hong neu muhsa, lungneu a kisa den mite, khat veivei Malaysia leitang bang guiawk nop hun bang a om liang dinmun leitang hi. Ahi zong tuni-in na tungah Jesu hong tuang hen la, tua Jesu mun pia in, Jesu aw, kei hong zang in, ka nuntakna kei bangin hong kipia in hong sang in, ci-a Topa mai-ah ki-ap ding hi hang ei tuni-in ah. Khomun pum nga le ngasa tawn nih tawh Jesu in mi a vak laitakin ah, tua muna khomun pum nga le ngasa tawn nih a neipa pen khangno khat hi ci ahi ve. Tua khangnopa dinmun ah kei kiguang in ah, bangci dan a kiguang ka hiam cih leh, tua khangnopa pen haisa hi a masa in ah, mi 5000 nek dia khomun pum nga le ngasa tawn nih va pia ngam cih pen hai ahi ve mihing lam pan. Ahi hang aman hih teng bek nei ing ci-a a va kipia, a va ap takteh a pungsak theipa Jesu in tua a khomun pum nga le ngasa tawn nih pungsak in mi tampi nek dingin a punsak bangin, tuni-in pil lo pipi, siam lo pipi mah in Topa aw, ka hih theihna hih ciang hi, ka pilna hih ciang hi, nang a dingin hong ki-ap ing, hong pungsak in, mite in hai hong sa zongin phamawh kei, Topa nang a dingin zahzah hong kipia ing ci-a, tuni-in Topa hong sang in ci-a hong ki-apna lo Topa in hong sang ding ahih manin, tua Topa tungah khatvei ki-apna nei in ah i vekin ah dingto khawm in ah, hong sang in cih Topa min phatna neito khawm in ah, hih laisak sungin ah khangnote sung panin ah, ahi zong nu le pate sung panin Topa zat ding a lunggulh i om leh, na tutna pan ahi zong, a mai-ah hong pai ahi zongin ah thungen khawm ding hi hang. Thunget na lunggulh le hong paikhia in hih lai munah zong khut hong nga thei hi ung. Siate siamahte in khut hong nga ding hi ung. Tua ahih manin ah tuni-in Topa hong sang in ka nunna. Ka nunna a tualniam mahmah bangmah thei kei ta leng hong sang in ci-in ah Topa min phatna nei ni. Topa ka hong kipia nang a dingin. I maw le. Topa ka hong kipia nang a dingin. Na khut sungah ka om. Na khut sungah ka om, hong sang in aw. Ka siamna om lo zong. Ka siamna om lo zong. Ka pilna om lo zong. Ka nunna tualniam zong, hong sang in aw. Kiman nading om lo. Kiman nading om lo, ka hi zongin. Hoih ding na cihna peuh ah hong koih in. Hoih ding na cihna peuh ah hong koih in. Velei a sempa in a deih bang a bawl bang, kei zong hong bawl in aw, na deih bangin. Hong sang in ka nunna pen. Hong sang in ka nunna, Topa aw. Na min thupi nading hong sang in. Ka hihna bangbangin nang in hong kawm inla, na deihna mun peuh ah hong sang in aw. Kiman nading om lo. Kiman nading om lo, ka hi zongin. Hoih ding na cihna peuh ah hong koih in. Hoih ding na cihna peuh ah hong koih in. Velei a sempa. Velei a sempa in a deih bang a bawl bang, kei zong hong bawl in aw, na deih bang. Mihing in a et bang hong en lo aw. Mihing in a et bang hong en lo aw. Mihing in a teel bang hong teel lo aw. Mihing in a teel bang hong teel lo aw. Nang in a hak lote nangawn na teel zaw a, a hak lo keimah zong hong sang in aw. Hong sang in ka nunna, amen. Hong sang in ka nunna, Topa aw. Na min thupi nading hong sang in. Ka hihna bangbangin nang in hong kawm inla, na deihna mun peuh ah hong sang in aw. Ute naute, tuni in khat vei Topa maipha zong ding hi hang. Topa ka nunna hong sang in ci-in khat vei Topa mai na kipulak o. Topa mai na kipulak sang in Topa hong sang ding hi. La, la, la. Halleluiah, Pasian mai na kipulak hi. Pasian mai kipulak hi o. Mite mai kipulak hi lo, Topa mai kipulak. Amen. Halleluiah. Sharabarabarabarabarabara. Topa na mai nuai ah kiapin hi. Topa na mai nuai ah kiapin hi. Nangma lungdamna tawh kiapin hi Topa. Hey, hey, halleluiah. Rabarabarabara. Hey, la, la, la. Ka nunna Topa, nangman hong sang in. Ka nunna na deih bangin hong sang in Topa. Ka nunna na deih bangin nangman hong sang in Topa. Hey! Halleluiah, halleluiah. Amen, halleluiah. naute, khatvei Topa maipha zong khawm lai ding hi hang. Tuni in na pilna, na siamna na elh leh mite mai-ah na maizum den ding a, ahi zongin hong pilsakpa mai-ah khatvei ki-ap ni. Amen. Hong zang nuam i Topa, thupi hong sa i Pasian, tuni in na kiangah om a ka ta aw, na nuntakna thupi kong sa hi. Pammaih luate kei kiangah hong kihei in ci-in na kiangah aman hong samsam hi. I Pa Pasian in a kiphal mite zang a, kongkhak a dingin kongka hong kiu, ka aw za in kong honte kiangah lutin an ka ne khawm ding uh a ci Topa ahi hi. Amen. Tuni in amah kong na na hon in, khatvei kong na na hon lai in. Amen. Topa, ka hihna bangin na maipha hong zong in. Ka hih theihna hih ciang hi Topa, ken sep theih nei keng ci-in khatvei Topa maipha zong khawm lai in. I vekin a thungetna nei to khawm lai ding hi hang. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Sha ra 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 ra. Pa aw, na mainuah Topa, ken siamna nei keng ei Topa. Na mainuah lah ding khat zong nei keng ei Topa. Hoihna khat zong nei keng ei. Kicinna khat zong nei keng ei Topa. Hong sang o, ka nunna Topa. Hong sang o, ka nunna Topa. Na zatnop khangno mite lai sungah om ei Topa. Na zatnop khangnote Topa nangman hong sang. A lamdang na nasepna hong sang o Topa. La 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 la. Ai, rama, rama, rama. Nang hong sam ngei Topa. Nang hong sam ngei Topa. Nang hong kisam ngei Topa. La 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 la. La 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 la. Ka nuntakna Topa, nang hong sam ngei Topa. La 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 la. Amen, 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 amen. Pasian zatnop khangno tuni in Topa, hih pawlpi panin Topa, nangman na zat mite hong khangsak in Topa. Amen. La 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 la. Mihing in a et bang hong en lo aw. Mihing in a teel bang hong teel lo aw. Nang in a hat lote nang hong na teel zaw a, a hat lo keimah zong hong sang in aw. Mihing in a teel bang, mihing in a teel bang hong teel lo aw. Amen. Mihing in a et bang hong et lo aw. Nang in a hat lote nang hong na teel zaw a, a hat lo keimah zong hong sang in aw. Halleluiah, kong biak uh Topa. Tuni a Topa nangman na na sem ding le Topa na gam adingin a khangnote nong teel a nong deih hi. Tua mah bangin Topa leitungin zong Topa hong deih hi Topa. Nisimin ah ka khentatnate uh nangma lamah khentatin, aw Topa ka sepnate uh nangma adingin sem a nangma lamah a kipiakhia Topa khangno mimal kim hisak ngiat ta in. Amen. Tuni in Topa ka zak uh thute in na tungah lungdam ngiat ung ei Topa. Ka hunte uh Topa kuamah peuh in ah ka kum tam ta teek ta guai dang ci loin nangma adingin ah Topa nasep theihna hunphate Topa nei lai ka hih manun ka hih theihna bangbang in ah Topa kiu khat tek panin ah mah pang nangma na a sem mimal kim hisak ngiat ta in. Topa tuni in siapa nuntakna zong thupha hong pia inla, a mailam Topa a geelna a vaihawmna a ngaihsut khentatnate tungtawnin ah nangma minthang semsem ngiat ta hen. Tuni in kikhawm mimal kim tungah zong Topa aw thupha om ngiat hen la, nisimin ka nuntaknate ah Topa nangma a ngiatin nangma deihna sungah nungta a Topa, nisimin ah Topa nangmah tawh kithuah khawm pawlpi mimal kim hisak ngiat ta in. Hunte nungnung zong ate hangin na tungah Topa lungdam hong ko ung. Tun ahih leh khangnote in ah, aw Topa Pasian itna tawh luikhiat nek theihte na dingdawn ding ka hih manun ah mimal kim adingin ah ka lungsim ka pumpi ka khau cidamin thahatin ah nangmah tawh kinai semsemna aw nek theih dawn theihte hong hisak ta in. Nong zawhpihnate hangin na tungah lungdam ko in Topa Jesu min suangin a thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Mimal kim Topa thupha hong pia hen.